Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík. 26 tarík Disembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Rohingya Andaman. Indonesiar mazé Rohingya dhahati goijjé. Lakkain hoddé eçé Rohingya. Lakkain ummode de asé 10 zon manúic aziya bum mariyóre maijjé en hora. Rohingya Indonesia zadde 180 zonor uore de asé Andaman doijjar mazé bácer. Israele 24 góntar mazé 190 zon manúic maijjé. Israelor fóuj 180 zon moijjé en hor. Íin Israelor torfóttu hoódde. Bormar mazé duniya agagurat tíbaro tin gunna nicá banaiyóre tara nicá utpadon gorér, yáni nicá kéti gorér oinno duniyait tíbaro. Mondu dahati goijjé Rohingya Thaimedho ARSA re bazai diyé. Busidong dahati goijjé. Aziya ekka hommade dahati goijjé. Óbi bekkín Mog bagi. Zara Mogor loi mili táito sór, kucíc gorór, tara Rohingya ókkolore hoóidde eriya. Tara ti ekkán bafon saá de, tara añára Rohingyare de luthí feler. Aikká for, teillare hobir hoódde, íbar ek muddo táke, aikká for mazé kissú foicá hori wagaira wagaira asé. Héndilla eriya. Toi teillare hobire gór dahati goitto giyé de eçé. Guli mariyóre uggúa maincóre gáil goijjé. Aró dhais dhais bour mikká maijjé. Tóile íin maredde híin Moka. Maredde híin Mok. Hé Mok híin loi, wadi bagi mura hóraf Mok ziín asé híin loiyóre tuáñra miliyóre solto soódde, ítarare hoito saidde Mok híin, híine Mondur mazé dahati goríyóre, Cúnar duan, Rohingya Thaimedho ye cúna loi giyé buli hoiyóre hóbor ola ókkole tuille ki, ki hoi faro ni kiyólla? Hóbor ola ókkole tuille de, hóbor ola ye ítarare ziyán hoi yían hoó dua. Hóbor ola ókkole tuille de, Mok hóbor ola, ín bekkún Mok bagir pathor mazé tíyaiyóre kéla de hétalla, hítara dase yían tuille de hotá. Ítara yían hotá yían loiyé de eriya. Duniyai bekkó sair goijjé de eri. Midiya ola ziyán sair gore hoódde yían duniyai bekkó sair goijjé de eri. Tóile dahati goijjé ítara, baza dedde ítarare. Ítara guñça Mondu hái felaiyé, Moge, Fattor Killa, Mamra, kiyotto kiyonni, Mamra, Bung Sanda, bekkó hái baade, Mondur mazé udda agagura modarasar mazé 7:30 moloi boinné buli hoóra. Te endilla gori ore zodi ítara héçe foijjonto gili felaiyé dóile Rohingyalla zobin asé hoçar. Amma yar baade zaiyóre, ínor uore ítara dahati gori gori ore, ítarar koum soladde. Ítarar part ziba bolar, íba dahati gori gori, boyang dahati goron, tarar ham. Aijja no hé etteloti, Mamra Fattor Killar beng mari di. To beng dahati goron, tarar ham. Tarar koume sanda tanda de de, héndilla nai. To añárar gini cíkai der uwa cúndor gori. To yad asé, fara yó hítarattú diya foribó de, kuli sanda yó tarattú diya foribó de, taraye sob kuc. Taraye sob kuc, héndilla hálot direct. Te guñça gili félaiye de héçe, tai ARSA ola jan basaibálla ekkán zaga no far, safe zaga. Hé zagar uore itara hoódde suna duan ekkán itara mari diye enkor. Toi fúna forer héndilla. Hín añárar media ziín asé, hín ó lan tan, tal betal kessú no buzé, no siné. Ikká hoilé mottor ite ki zane hoó. Yián añárar media lattú buzí óre ikká hoón sa. Hoikká, iín Rohingya temot ARSA ye goijjé de no. Ítara ARSA ye goittó buli óre tuáñra aró dukkót fori zaita goi. ARSA ye goijjé de no. Tóile goijjé de oinno zone. Mog bagi ARSAr namot mazé de asé bazai diyé de. Héndilla Busidongor mazé beci dahati ókkol, zena ókkol goijjé, rep goijjé, Moge ARSAr namot mazé, Rohingya koumor namot mazé bazai diyé. Toi same to same Israilor kéla. Israile de asé otokkón fán maribó bóle, zetokkón foijjonto Hamas furai no zagói. Hamase hoódde añí otokkón fán háma no goijjum, zetokkón foijjonto manúic iín eri no diyum, honnín ziín taza keng ókkol dóri táikke híinore eri no diyum, zetokkón foijjonto tui koum iínore de asé lara tiya garai buli hoi elan no goros. Zita ziti. Eçé yó endilla direct. Rohingya koumor uore yó borabor handa haram iba. Foi baki raha, yián de asé gom gorí saiyóre hóbor tulon sa, zara niki tuler, banai lekí dile, hámaká yián tuñí tuliba na, tuáñtte ekkán ahol asé, tuáñr ahole tuáñtte zeddúr sáde, tuñí eddúr gorá foribó tuáñtte. Ne? Toi, yar baade Aikkafor dahati gorí, Melibun dahati gorí, musolman zeçé zeçé asé, eçé eçé dahati gorí, hozzon loi gom kuwala, hozzon loi hóraf kuwala, hoddin baade gom kuwala di inore hóraf banai fela. Iín óilde Mogor fitorot. Abgi yar baade Rohingya Indonesia zadde, Indonesia mazé asé Rohingya ókkole dahati goijjé hoódde, dahati goijjé de iín óilde Melibengor, kemme musolman, ada musolman. Ítara gura musolman no, ada musolman. Toi Melibengor ítara Rohingya card dóijje de, Rohingyare UN card ziín der, iín dóijje de. Iín dóri, toi ekzonottú kessú nai, aró sairjon moijjé, hoór, guli maramarir mazé, iín to duizone de asé, iín hozzon daiyo, duizon dóra foijje, híin hás Rohingya óiye, óre nam garan diyé de, iín hás Rohingya. Boniyore de asé habos fottor loiye hé neriya, de asé, ki nam hoó, UN card tar loiye. Aijja híinor uore bonnai cúru óiye. Ítara yar age bout gorma rules gorí tori loi giyé en hoóra. Yar age, toi yaiyo de asé gór dahati gorér diri, ek gór tar gór, tar gór, tar gór, dui tin gór ekkore mari diyore zar gór diri. Toi héçe dóra foijje. Híin óilde Melibengor Rohingya. Rohingya no iín. Iín eddilla zati diya. Iín eddilla zati, Kiristan zati, mikká iba eddilla zati. Melibengor. Híin musolman no. Ada musolman hoóde Rohingya koum ókkole, Rohingya musolman ziín asé, iín hoóde ki, ítara ada musolman. No mane. Hoóde, fagi funno dui. Te étalla Rohingya ókkol tuáñra ziín niki perecanir mazé asó, tuáñra de asé, perecanit asó de hítara. Perecanitte ahasan ói zaiba goi Allar ebadot goille. Perecanitte basi tái fariba, tuáñrar uore musibot. Ítara ki goijjé no, ítara manúic dóijje, ítara bonduk ó faiye, bonduk ó dóijje. Bas Rohingya card dóijje de yián, ítarar kosur, Rohingya card dóribo. Kiyá? Gúckuror obab nai duniyar mazé. Ekzonore ekzone dibo ói táibo. Toi e halot niya dóra no foribo kula hale zaiyóre. Rohingya kessú Malaysia zar, Indonesia zar, cántir lai buliyóre zaga zargói de, zagattú nizor tor eri di arekkán torot zargói, arek decót zargói. Héndilla ziíne gorér, hítarar buth ekkán, héndilla maincór buth ekkán, 180 zon manúic asé buth yíanor mazé. Toi 190 zon lota manúic asé kula hale. Ínottí kessú de asé maiyafuain, 70 zon no hozon maiyafuain, 80 zon no hozon morotfuain. Héndilla niya ar hodún beci issá gurafuain. Toi Indiyar doijjat, Andamanor doijjat mazé bacer manúic ín ar no gosíbo. Ítarare feruwanor giyar dóil, ítara kedaile ítarar ikká za, ítara kedaile ítarar ikká za, lekin ítarattú solibálla surot accíl, ítarattú solibálla surot kiccú nai. Ítara beci normir halotor mazé. Bormar mazé beci binsai goródde, mani afin, afin bosóre 1080 ton, 1080 ton afin de asé Bormaye toiyar goré. Bormattú mura bútore asé de tar. Toi inde beci mohónga cis afin. Lekin yó mazé zará niki asé, mohónga cis zin asé, hín ítara ei mohónga dam no fa, foiza de talla ítara. Ítara de asé zine gas ruer, banger, fagar, ítarare militariye fottom loi zargói, farar uga tharume fottom loi zargói, zongolot dui tin party asé, ítara dui tin motta loi zargói, military abar sur háiyore fottom loi zargói, endilla mazé ítara kilur fise fore de 3500. Ore cóor no ore ek tula bese de 3000, 4000, 5000. Ítara bana gas lagai hintu nelaiyore dana gin illa goribo de eriya. Ítara bole 3000 fade, lekin kinoiyaye fadde tulare 3000. Biyari ókkole. En hoódde eriya. Toi nesa tu gujje en hoór. Dase, Afganistanot duniyar mazé mochúr accíl. Afganistanottú neeli dui bák goijjé hoódde Afganistanore, ar bákor mazé sirif ítara ekkore saf. Baki raha dua goriba dir incállah, Allah ye bekkúnore toufik douk. Toi dui bák goijjé, nesa tu goijjé hoódde, ki nicá banar mazé Afganottú ibare dui bák bec. Bormar mazé banadde 1080 ton bosóre. Hédun afin maincé loi zargói. Tui military farin tu tura mura, inde gaza kéti zar mone hoó, tar mone zere mone hoó, ere endilla mazé háiyore furai felon, hamai felon fuisa héndilla eriya. Ze hono kiye zaiyore yar mazé át mariyore boi táke. Tui belek ham goró, thiañ de. Noóile tor kéti goitto no dim en hoó. Te BBC mazé héndilla report der tara, óite fare, Allaye zane, mogor ítara beci gorib manúic. Ze hono ekkán decor mazé dec bigera ói zagói, roide tolat fori zagói, ham tam ói zagói, ítara hadda asé dece anore tuton goribálla buli ore endilla kissú cisore kúla di raké. Kúla di raké de tolla ítara de asé haming goríyore decót kissú de, tara kissú háwa. Buzzó né? Toi baki raha dua gorí, incállah, Allah ye bekkúnore toufik douk, gom rakók, ar yó onora dil gorí, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.